Nyob zoo. Xws li hmo no kuj tsis muaj dab tsi thiab yom, tab sis mas no yog thaum hauv los thiab yom. Tab sis mas ua ntej no, ua ntej tshaj plaws no ib qho zoo siab tag nrho rau cov phooj ywg sawv daws nyob hauv Facebook los yog nyob hauv YouTube, nyob saum huab saum cua no tag nrho txhua txhia qhov chaw yom. Tsis hais tias cov twb tiv tam twb caum kuv los nim no kuj yog, cov tsis tau caum los kuj yog thiab, cov tsis tau caum los kuj ho los caum kuv thiab, kuv mam ho caum nej sawv daws thiab. Peb kev peb ua YouTube, peb kev peb nim no xaab YouTube, peb ua YouTube has lais dab nyob hauv YouTube kuv no mas peb yuav tsum sib pab. Nim no peb tsis yog ib co nas xab dees nrov nrov los yog tias ib tug neeg nrov nrov, nim no kom lawv xav xav saib yus heev yom, lawv cia los caum, lawv cia nim no tuaj nrhiav yus, lawv cia tuaj caum yus. Nim no peb yog neeg, peb ib yam li tias peb yog cov me nyuam neeg, peb nyuam qhuav sawv ua YouTube no xwb, peb yuav tsum sib pab, koj pab kuv, kuv pab koj yom. Xws mus hais tias koj tuaj pom kuv, koj tuaj caum kuv lawm ces koj tuaj subscribe rau kuv ces nim no koj qhia kuv, kuv mam tuaj subscribe koj ib yam nkaus ces peb sib pab sib pab mus no kom peb tus YouTube nce ib siab thiab lwm hnub peb muaj video, peb muaj dab tsi peb tso ub tso no ntau hauv pem ces nws zoo saib yom, nws zoo saib ces txog thaum ntawd nim no peb sawv daws nyiam koj cov video lawm ces thaum ntawd koj tsis kom peb tuaj caum koj, peb caum ho kuv li yam nkaus, peb sib pab sib pab kiag thaum peb tseem tsawg ces lwm hnub yog tias nim no peb cov video ntau thiab lwm hnub peb cov video ua tau peb ua cov zoo saib ces nim no kuv tsis kom nej caum kuv los nej yuav tuaj caum kuv yam nkaus. Nej tsis kom kuv caum nej, kuv caum nej yam nkaus, nej cov video zoo saib ces kuv yeej caum caum saib mus li yom. Ces peb kev ua YouTube los yog nim no lawv hais tias has lais dab xaab lais dab nyob rau hauv saum huab saum cua hauv YouTube no ces peb sib pab subscribe, txawm hais tias koj tus twb ntau ob peb phav leej los nim no koj txhob, yus txhob xav tias, yus txhob xav tias ua kuv tus ntau ntau ces kuv tsis pais thov lawv yeej tsis muaj neeg tuaj caum kuv, nws tsis yog li ntawd. Tseem koj tus ntau los yog piv tias koj tsis muaj tej yam dab tsi zoo saib ces lawv yeej tsis tuaj caum koj yam nkaus thiab. Ces tus ntau yus tsis muaj tej yam dab tsi zoo saib ces koj tsis muaj lub siab dawb paug pais thov lawv pab, kom lawv pab yus thiab yus mus pab lawv thiab no ces tsis muaj neeg caum yus thiab. Ces yog tias koj mus caum lawv thiab koj muaj yus cov video zoo saib thiab ces cov neeg caum koj heev thiab koj tus YouTube nce zoo. Yog koj nyiam nyiam pais caum sawv daws ces nce zoo, muab piv txwv kiag tias ib yam li uas ib tug neeg no xav yom, ib tug neeg no nws nyiam nyiam phooj nyiam ywg nyiam kwv nyiam tij heev, tus neeg ntawd mas nws caum phooj caum ywg caum kwv caum tij tas li xwb. Piv tias kwv tij muaj ib qho dab tsi noj, kwv tij, tej kwv tij ces hu kiag tias, yog tuaj tom tsev no peb muaj ib qho dab tsi noj, peb tua ib tug qaib noj, tua ib tug npua noj, peb ua ib qho plig me ib qho neeb me ais tuaj koom peb. Nws tuaj kiag lawm, thib no nws tuaj kiag lawm, zaum lawv hu rov nws rov tuaj kiag thiab yom. Ces nim no nws mus cov rooj plig rooj neeb ces neeg coob coob ces lawv pom tias ub yog no yog ib tug uas lawv nyiam, nws nyiam sib pab, nws nyiam kwv tij neej tsa nyiam kev sib pab no yom. Ces lwm hnub txog koj ces koj hais ib los xwb ces lawv tuaj tag nrho thiab tuaj tsheej tsev coob coob thiab. Ho yog hais tias koj yog ib tug neeg uas nim no tsis nyiam caum leej twg tsis nyiam pab leej twg kiag ces nim no txog koj los yeej tsis muaj neeg tuaj, txog thaum luag koj tsis mus txog koj yeej tsis muaj neeg tuaj thiab. Ces nim no nws zoo ntawd tab sis mas hauv kev noj haus mas nws zoo no ib txhia neeg mas, kev noj haus mas ib txhia neeg mas nws zoo ib yam li nws qia qia dub na yom, nws qia qia dub nws xav noj ib leeg kheej xwb na, nws xav noj ib leeg kheej xwb ces nws tsis kam pais noj tom lawv thiab nws tsis kam mus hu coob ces kuj nws tsis pais noj heev ces kuj tsis muaj neeg nim no tuaj ntawm nws thiab ib qho nws tsis hu neeg coob thiab zoo ntawd thiab os. Nws tsis zoo li peb xaab lais dab nyob hauv YouTube no, peb xaab lais dab nyob YouTube ces neeg yim tuaj coob ces yus yim nyiam xwb. Tab sis mas yog tias koj tsis yog ib tug neeg koj tsis mus caum lawv thiab koj tsis mus xuaj lawm koj tsis mus pab lawv ces lawv tsis tuaj pab koj ib yam nkaus thiab no. Ces peb ua neeg nyob peb lub neej txoj sia peb ua neeg nyob los zoo ib yam nkaus ntawd, peb yuav tsum muaj txoj kev sib pab sib txhawb nqa. Xws mus hais tias kuv pom koj ib yam zoo kuv txhob thuam koj, kuv pom tias ub yog ntawd ua ib yam zoo, kuv nyiam lawm, Koj nyiam lawm ces koj xyaum yawg xwb, yawg ua li cas koj xyaum yawg ua xwb. Ces yawg ua neej zoo ces koj ua neej yuav zoo ib yam yawg thiab na yom. Yam tias yus ua tau, lawv ua tau yus pom tias ua lawv ua neej zoo lawv ua ntawd zoo, yam li yus ua tau kuv tias ua kuv muaj peev xwm ua tau thiab ces kuv ua, kuv ua li ntawd thiab ces neej thiaj zoo thiab. Peb ua neej nyob los nws yeej zoo ntawd, koj pom luag ua li cas luag lub neej thiaj zoo los koj yuav tsum saib raws luag koj ua caum luag li ntawd. Kev ua YouTube no nkaus koj saib lawv cov YouTube nce ib siab, ua cas nce ib siab, yeej yog lawv sib caum sib neb na, sib tiv tam no sib pab sib txhawb nqa no ib yam nkaus thiab. Nws zoo ntawd mas tsis hais cov neeg uas nws muaj txoj kev sib pab no mas tsis hais yam dab, rau dab twg los nws muaj txoj kev sib pab, nws muaj txoj kev hlub, txoj kev sib txhawb tag nrho. Ho cov neeg tsis muaj kev sib pab ces txawm ib qho me luaj ntim luaj rau nws yeej tsis pab koj li. Li ntawd yog kuv los ntsib peb me ais no sib ntsib dua lwm zaus.